tag nrho. Niaj me nyab ntag yuav mus pob rau rooj mas txiv leej tub a. Txiv leej tub qub pleb. Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no ces kuv mus kom ib tug hu ua Pov no hais ib zaj khawv txhiaj lossis ib zaj nkauj rau peb noog kiag na yom. Ces peb sawv daws nrog kuv mus saib na, nyob ze ntawm no xwb ces kuv thaij kiag tam sim rau peb sawv daws saib lawm, thov caw peb sawv daws mus saib tau na. Hais ntev mas hais koj yuav los nyiaj hais ib zaj no. Hais ntau ntau mas. Hais kiag peb xav noog li os. Mus tim xeeb npem lawm. Quaj Pov, hais ntev ntev mas koj twb hais kiag mas hais ntev ntev zoo mas. Hais ib pliag qhib koj saib ne. Koj twb tsis hais nyiaj muab. Tus tag los vaj nraug nplej, tus ni nkaus siab. Hais ntxiv. Tus tag tus ni nkaus siab. Koj mom nab mom txwv kom nrug koj niam nab lees, yuav mus pov luag rooj tog nyob mov txhais nkaus siab. Tag tau, tshuav ib zaj, tshuav zaj kws lwm txiaj ntsuag. Txiaj ntsuag na. Ua mob. Txiv leej tub qub pleb. Koj aiv them tsis zoo, hais zoo zoo. Koj twb tsis hais kom koj txiv leej tub qub pleb na yog zoo. Tsis tom los vim kom lub lub lawm, lub ntsuag los lub ntsuag hov vaaj, lub ntsuag hov vaaj. Lub ntsuag qhov vaaj, lub luag dab tsi na? Lub ntsuag hov vaaj. Lub ntsuag hov vaaj. Lub ntsuag hov vaaj no. Koj hais zaj ko noog na, koj hais zaj ko na. Ces coj li no tag nrho mos txwv leej tub, lub me no tag nrho. Niaj me nyab ntag yuav mus pov rau rooj mos txwv leej tub. Pov, koj hais li zoo, Pov, koj hais li zoo. Pov, koj hu zaj nkauj laus, ib zaj nraug laus. Ho seb koj nraug laus koj hu ib zaj seb zoo tsis zoo. Hu lwm txiaj ntsuag mas es peb tu tu siab tias peb qua mas. Koj hu ib zaug txog cov nkauj seem hab nraug seem seb. Li cas na? Hu Pov, hu ib me zoo os. Na ces nws quaj quaj nws hu tsis tau, hais tsis tau lus txiaj lawm. Ces kuv thaij peb li no, lwm zaug kuv tuaj thaij nws rau peb sawv daws saib na. Pov, hu kiag plas.